Whamalola ki o tua ko i ngā koe ne tahi ofa whai mai ki tau maui. Tau te hausia mai ai a hua whakakuloa koe ni. Pia koe langlangi pe ke langlangi ai o tua i ngā ue kutoa pe ko tau whai. Kole peke hufanga tuai ke a tāka te au ke uhoko atu ki he ako e tau fulfula. Te lotonga a lera me whakeni e tohi koe a he pelu. Wahe ua. Paka whakaamu ia ke tau hanga o siki. Kātoa e uwahe koe na tohi a he pelu i e tau ngahi ako whai. Pia ke tokoni pēr lau maria o tua ku malawa ai ke whakahoko atuai ai ngawha whaingataa koe ni. Ka whaingataa ke tangataka ko na moni to mai apostola ko paula. Ko hinga pe tau malawa ke whai ene ngā ue ko ngā utu whakataha o tua ka pehe mokitau tō. Paka kore ke hufanga tuai he pelu waheua ves ni maki hi wha whampe ke whasio ki ai i he aha o koe ni. Ai au pehe aha na whalea. He tala e haina ne tuku ki lalo ke kaua angelo ai tuu ki e kahau. Ai au taurea ki ai. Ka whapapau mai e ha taha i a potu e taha o pehe. Koe ha ai tangata. Ke manatu ki a te ia pe koe hako o e tangata. Ke ahi ki a te ia. Nā ke tuku ia ke mawraru si ipe i he ka wangelo. Pea nā ke whakakalauni ia aki ai lang mo i whakaapapa ia. Pea nā ke whanofo ia ke pule ke ngahi ngāu e a nima. Nā ke tuku ke i he lalo vai o ou. Ai mea ko toa pe. Io, i hene tuku ki lalo ai mea ko toa pe kia te ia. Nai kai tene whaka toe ha momoi mea tai tuku ki lalo i te ia. Ka i ana pōni, talai hai o tau wakai ko tuku ki lalo ai mea ko toa pe kia te ia. Ka koe toko taha pe o tau sio ki ai na ngāhui ke maulalo si ipe. I ka wangelo. Asi isu. Ai a koe mea i ene kātaki ai mamahi o i pekia. Kua whakakalauni aki ai langlangi mo e whakaapa ia. Koe hui i he ofa e o tua kene kamata ai mate ma ai tangata taktaha. Hena tāo mo nea whio aia o kumaana ai mea kotoa pe. Tau whau i te ea ai mea kotoa pe kene taki ke langlangi hangahi whoha toko lahi. Hene whakahau ai taki mua o nā whakamui i hene kātaki i hangahi mamahi. O kuhanga henga he vesi koe ni me ni mā ke hiwa pore i ki tauto. Pea mo mai ki tautolu a e whehu i koe ni ka pehe ka mōni koe ni. Ko seso klaisi tō taha pe. Ho tau whainga mare anga. Ke tūnga langi ko ia. O langi. Kai ke toi whau iha whaunga. Ka tau whauku tā pēr si su klaisi o ngatu ungai e tau maa ngai tūnga langi. Ia langi. Tau hanga o whakatoka ngā i a ngai mea ko e ni iha resoni ma ngai veska na tuk lavet kei. O tala mai he whakaukau ngai veska e ni e i kai toko ke kau angelo ai tuku ko ia ke kahau. Pēk fō mahu ngā lahe a pita kau angelo. He kona mōni ko kina uto lua ke kau tala whekau ai otua mafi. Pea aku nau maalunga hake ki nau tolu e whahinga koe e tangata. Kau tala mai i he tō koe ia ki he māma kahau. E maalunga ange ai tangata. Ake nau tolu oku ia kalaisi. I he kau angelo. Koe hunga koe ni koki nau tolu oku ia kalaisi. Koki nau tolu ia te nau whai tutu uni ki he kau angelo ihe. Mama ka hau whatonga i whalea pufula.
Uhinga pe ko yo lai a ngā ue maonga o ngā sisu. I mamani ko ni. Pe mo makatu u ngā ko ia o tui ka kato ki a sisu. O tau mawhai ngā maari e ai. Kihe mama ka hau. Ke tau pure e ka wangelo. Kwa whihui maari e he vesi ko ia ko hono no o pehe mai. Ka whakaha e hatoko tahi e potu e taha o pehe. Koe ha a tangata o kuke tokanga ai ki tangata. Pe koe whoha o tangata o kuke a ahi ai ki te ia. Ka wena ha whihui o whihui a pe koe haa mea ku more taime o tua he tokanga mai. Ki whahinga koe ne tangata. Ko haa ho mahu ngā, ko haa ko mahu ngā. O ko tui ka whihui a ki te watongai. E vesi ko ia ko honono. Ka maari e whakano o mai koe ni. E paula i he vesi koe ni ko honono ai whakakaukau koe ni. Ki he tangata. Ko le tau mai pe ia pe a me he sāme ko ia ko hono walu a tivita. He kohanga he pēte rea ke, o toi whakahama iai ai tu onga ko ia o i tangata. Ai tangata ko ia na e ngauhi ke mauralo si ipe he kauangelo. Hanga e te vita whakamahina maheni ai tu onga ko e mo uhinga o ngauhi ai tangata ke mauralo si ipe he kauangelo. Pako marewa whihu i koe ni o hanga i vesi o no, o ko mai he sāme walu ves wha keni ma. Pe koe hā a tangata, o kuke toka ngai kia te ia. Pe koe whoha o e tangata, o kuke a ahi ai kia te ia. He koke ngā ahuia ke mauralo si i ngahi āngelo, pe koke tata a kia ai nau ma ngonguriri. I ho lau koe ni a he pelu vai ua vesi o no. O ku to o pe ai fu i whakakaukau ko ia mo fu i whihu i ko ia. E paula o whai mei aki. Ai ne ako koe ni. Whikau aki koe haa tangata. Ka kono mo ni o whakakaukau e koe ni koe ki tu o ngā whakataim pe ia. I ngai aho koe ni, i he taimini. Ke kei maalunga pēa ka wāngelo i he tangata. Ka neango, ai ne mauralo si i hifo i he kau āngelo ai tangata. Kua os whakakalau ni he o tua ai ai tangata aki, ai lang mo i whakapapa makehe. Pea kua neas ai ke ne pūre ki he mea whakatupu ai o tua. Mātuanga be, Yesu Isu Klaisi. Kone o mai mawhai ka te tau tolu. Mātuanga be a Klaisi, ke tau whamoi mahaki. Ke tau malanga ia ke wholofola. Ke tau whai e ne ngā we. Ke tau hoko koe kau tala whekau, uhange ebe koe kau tala whekau, koe kau angelo. Ka kua hoko maa si isu, pia kuhanga e si isu, o whakahoko ki tau tolu, ki ngai whataungia ko ia. Makatuunga pe ia te ia. Kau tala mai whalafola e aha koe ni ka koe tō u koea ki he kahau. E tuku hifo ai me a kutope. Io o a u ki he kauangelo, ke whakaangongo kia te ia ai tangata, ka ko Sisu Klaisi o kuhinga mea i ai whangamari koe. Pea pau uhinga pehe ai tangata pea hua noa a Sisu Klaisi. Pea pau koen ko palo mes mai i he mama kahau. Te tau whai tutuni ke kauangelo. Pea hua noa ai a Sisu Klaisi a hono fu mawhai. Pea ko Sisu Klaisi e ne hoko o tangata. Ko toi mahau i ngā ange ai tu o ngā o tangata.
a koe kai pe foki kia te au. I hoko mai kona sisu ko Immanuela ia te ki tau tolu. Ko lava le vai ke to hiki haki tau tolu ki atu unga maalunga. He e lava ke whakaivia ki koe moa unga hivi o sisu. Kai kaka mlava ke ta mau. Kai mlava pe e mau. Uhinga mai o ku hanga sisu klaisi e hoko mai o tangata. O mai ka te tātole ngahi mawhai whakautua. Uhinga ia ke tangata fo o. Tangata o tukulolo ka kato ma toko taha o ku purei e sisu e ni whakakaukau kai pe foki ki hene mou. Paka whakakaukau e o tu mai koe ni he wholofola ma mawingo e aho koe ni. O kuhanga e sisu o mai ki tau tolu ai amanaki ko ia. E pure i ki he tuu ka hoko. Ko pau ke maalunga e tangata e whahinga i ka wanga. Ka iro lo tongani o ku lalo awa a tangata ki ka wanga. Peko hinga e hoko mai a sisu klaisi o tangata, ko e uhe ke ne pekia ke whakahawhi a tangata, pe ato ki lava lewa ke mau e tangata e whainga maari e, ke i kuna mo tuunga lang ko ia mo whakaapapa ia ku mau e sisu klaisi. Fo mahu ngā pita i tau tui mo i tau talango fua ke eiki ko sisu klaisi mo ni fulfula. Pe kulawa ke tau maa wai a ngai mawhai whakautua ke te tau tōru. Watu unga pia klaisi. Hek whakamoane lau maari o tua ke te tau tōru o ku tau hoko koe whanau ai o tua. Makatu unga pia klaisi. Talama e loma vai valves tahano, pe hek whakamoane e lau maari koe whanau ai o tua aki tau tōru. Pe hek koe whanau ai o tua aki tau tōru, pe a tā koe kau hoko. Koe kau hoko ki he o tua, pia koe kau hoko whakataha pe mo klaisi. Koe mahui ngā ia e tau mamahi whakataha mo sisu. Uhi ngā e tau mamahi whakataha mo sisu ke whai hono whinungaro. Ke tau mui mui ke te ia. Si aki ho tau ki tā pe tuku ke whai te riha he tau moui. He koe kuanga o ha moui o ia klaisi. Tene maa ua lang whautua. Talamai he ni e loma vai valves tahano. Ko tau hoko ko toa koe whanau ai o tua. Koe kau hoko ki he o tua. Pako hinga e tau hoko ko ia ke tau hoko koe whanau ai o tua. Koe ngā pe o tau kau ngā hoko whakataha pe mo sisu. Koe mahu i ngā ia o tangata. Pa mo tari e whehu i koe ni o whai mai ko ia. I he sā mea ka pēke vesi ko no. Koe hā e tangata. Pia koe hā e uhinga ku mahu inga i ai o tua e whahinga e tangata. O ku mahu inga ia pe o tua i a teki nau tolu. O ku nau tukulolo ka kato ki he eiki. O ku tauhi he o tua ai mea mo ui ko toa pepe ofa ta tau pe ai o tua ki he tangata ko toa pe. He ku uha ta tau pe ki he tangata ko toa pe. O ku tau maa pe ai mānawa ta tau ka pe ki he ea ta tau. Ka koe tauhi a koe a koe tauhi pe ai o tua ene ofa ki ene mea whakatupu. Tauhi mea whakatupu pe he o tua. Koe ka tau lawe koe ke tau maalunga hake i he kau a ngelo ko pau ke tauha mo ui aonga ki tau tōru ki eiki. Pea ko pau ke hanga he o tua ia ta taki ki tau tōru. Ke kehe au pito a whahinga e tangata koe a whahinga konga e tangata o ku nau whai pe ki nau tōru hana whakalere e nau mo ui. Nau tataki pe ki nau tōru e nau mo ui.
ko hono whakangata-ngata ko ia e whakalang-lang whakatua heka ki nau mau i nau tō. Ka ko ki nau tōlu ko ia ku nau o mai o talang o fua ki he eiki. Ia loto apasia mo tukulolo ka kato ke whai te riha a sisui he nau mo. Ke nau hoko koe ka ngā ngā e whakatapa mo klaisi. Ke toka ngā i hono ngau ea ngā toka ngā i hono whare no wha ngā. Koe whakapāre no tala mahi o tua. Te nau mau katoa ngai lang i whakautua. Mo ngai mawhai whakasisu e tuku mai ka te tau tōru. Ui ngā pē kuna hoko whakataha mo klaisi. Ka hoko klaisi ke pule he nau moui. Whawhatai ke iki. Mahuinga e tau hoko koe whanau ai o tua. Ka hoko katoa pē ia o fau ia sisu. Ia lama vai valvesta hano whaka osea ki kupu i rea koe ni. Ki kupu i laine koe ni ai whakakau koe e tau hoko. Koe whanau ai o tua tau hoko whakataha pe mo kalaisi. Pek talamai lewa e whakaosinga o i vesi koe ia koe no tāwhitu ia lama vai valu. O ka pau te tau mamahi mo ia. Koe uhi ke tau mau. Ai hake a ki whakataha mo ia. Taka maoni ni oi mau e lang whakautua. Taka maoni ni palomesi koe nuk talamai te tau whai tutu ni ke kawangelo. Ko pau ke tau wā mamahi whakataha mo kalaisi. Kono uhi ngā ke tau mau ai ai hake a ki whakataha. Pia mo ia. Hake ki i whakataha ki tau tōru pia mo ia, uhi ngā pē. O tau mui, koe mamahi mo sisu, o tau fua e kolosi, o tau si aki, o tau kita, pa tuku ke tau mui ka kato ia kalaisi. Fua e kolosi mo ngai whatongia, o ku tuku mai e sisu ke tau whai. Koe mamahi whakataha ia mo ia. Ko fia maa uia kalauni ko pau ki tau mamahi whakataha mo kalaisi. Fō watu i he mamahi ko iwi ngā pē, ko ne wholawhola, ko iwi ngā pē, ko ne ngongodari. Pau tala mahi pē te reake ko te vitai sami te au ni manoa visu laki. Ia tau ilo i koe a mo oni o mui ki a sisu. Kau maa e whakaamanaki koe ni ki he kahau te tau pūre maru ngange ka wangelo. Tala mai ki tau whakawhetai mo whakamalo. Sami te au ni manawawis laki. Mo whakamalo ki a Sihova. Na ki tau whakamalo ki a Sihova i hono whare tapu. I he lotu. Ia ngai haa whanga o tau kau ki ai. Whakawhetai ki he eiki. Whakamalo ki he ne awhio i he ata ka bona malui. Sia ke ngahi lang o tua patau tui ka kato ki a te ia. Makatuunga i na tula, makatuunga he ngahi whakawhai o tua kwhai mai ki he tau moui. Pau tala mai hene pēteri a ke tau whakawhetai mo whakamalo ki he eiki. Koe whakawhetai mo whakamalo ki he eiki he kai tok whai e langi. Ko pau ke tau whai ia, lolotonga e tau mau whanga maari o mo. He kulawa ke tala tuunga e tau moui whakasisu. E tau whawhihoa naki mo e tau ngā au e ku whai. Lolotonga e tau i māmani koe ni. Whawhata e lai ke iki. Ko ke wha mabobo la hianga i vesi koe ni o no ke i wha. Muko mai ka te tau tolu. Ke tau si o ku tau mahu i ngā koe uhinga ho tau mahu i ngā. Pea ko uhinga ko ia e tau lava me a, ko uhinga ko ia e tau tu maarie, ko uhinga ko ia e tau whiawhia. E kake te hae mawhitu. Uhinga ko toa pē. Ko uhi pē ko kalaisi i e mou. Pe whawhita e lahi ki he otu āku ha tokoni mawinga o mai ka te tau tolu ngai vesi koe ni. O tuku mai ka te tau tolu, tā koe me aia ke whai. Ke tau mamahi whakataha mo kalaisi. Ui ngā pē, ke tau maua e nau. O langi ke māmakaha. Ia vesko ia ko hana honga fulu ke tātolu ke pelu vai ua.
O ko mai ka te tātola e whakakaukau koe ni ko sisu klaisi ko ia a taki mua o i whakamoui. Ko sisu klaisi ko taki mua o i whakamoui ke e tau moui. Ia pāki a uasi o pehe. He nai tā mo ia aia o maana ai mea ko toa pē. Pea me iai ai mea ko toa pē i omi ai whoha tokolahi. Ki nau ke whaka hao ai ngai mamahi ai eiki o e nau mo ui. He koe a kune whakamaa mo ki nau tolu ko whakamaa o nau taha pe kotoa. Koe a kui kai ai ke maia ke ui aki nau tolu ko ka inga. O pehe te whakahaho hua wha ki hoku ka inga. I e lotonga o siasi te uhiwa whakawhetai ke te koe. Mo toi pehe, te whalala ke te koe. Pea toi pehe, wakai ko au mo i whanau ko whaki o tua ke te au. Whawhetai lahi ke iki. Hanga he vesi koe ni o mai. Ai rea whakaharikaki mo reta tau pena e whai. E so siua e wahi ua wha. Kupui rea ku tau whanongo ai e ngahi whiho anga lahi. Whai ho whiri pa ka whaitiriha koe. Ka koa mo whare te tauhi ke si hova. O kuhanga he vesi koe ni hongo fulu ke tātolu o mai ka te tātolu e whakaukau te tau. Ai mea koe ni koe whiri tonu. Ai mea koe ni koe whakawhalala ki o tua. Pakola wale vai ke taurea aki. Ai mea koe ni koe nofo whi ofo o whani e iki. E tau tuu ke lava ke tau tala e mo oni hoi o tua mo tau testimoni tala mai vestaua. Te whakahaho hua wha ki o kāinga. Koutou i ke urak testimonia mo hanga au e ia e Kalistian ko toa pe ke tomu a tala ke no familia sisu. I ka ke ngata au te tala mai pe i heni e vesi ko e aho ko ni e vestaua he pe luva he ua. O tala mai i ka ke ngata pe ke whakahaho ai kuafa mano ne sisu ki ho tau kāinga ka ki he lotolotonga o siasi. Te uhiwa whakawhetai, tau whakamalo ki he iki. Whakaha e fuhau kuafa lahi o sisu. Mo tau toi kalanga te uwhalala ki a te koe eiki. Petoi pehe wakai ko au mo e whanau ko fuaki o tua ki a te au e whatu ko toe mau eki. Vesi whakafo ofa o ko mai e vesi o fulu ki tātou. Taka ngai mea mahuinga en ke tau tokanga ki ai i ngai vesi koe. Tala mai ko sisu ko taki mua ia na ane kā taki lahi pa ne kā taki ai mamahi na e hoko ki a te ia. He kona mone ko sisu ko sevaniti wharenga mamahi ia. Na e kalu se whai pe pekia pe a toi tuu. Pe a ko taki mua ia o i whakamoui. Pena hoko a ene kātaki a ngai mamahi na ene whawai. Hoko ia ko whakahau anga ki hata ngata. I here au sia e ngahi mamahi mo i whangata a koe ni. Koe makatunga ia ke ne au sia ai, ke ne hoko ai, ke tau, ke hoko, ke takimuka. Pakona ola ko ia ene whawat i e mamahi. Ko ne lava ke ave ai, ke langlangi ia a ngai whoha tola. Ko huinga e pekia sisu ene mamahi. Ko huinga ke langlangi ia ai a koe moau. Na e pekia ko toa mani ka utala mai e sione, ko ia pe u tuipi ki tai ke iki, ko ki nau tolupi. Tēnau mau ai mōi. O ki kai ki a heka noa ia ki he wani. Ke pehe ke takatakai pēta i tari e iki. Pea mau aha a pāsi ke heka ki he wani. I kai. Ko pāo ke tau kāunga ma mahi mo klaisi. Whai hono whina ngalo.
Pa tau kaunga whakawhetai ko ngā ko re rei o tau mau. Pa mon pe lawe apostol ko Paula. Ke atu kwai ko koe, o kwai ko koe pe whae ngā we, o kwai ko koe pe whae malanga, o kai ko koe o kuke whakarere family, o kai ko koe o makatu u ngai o tu marie. Tau tamai apostol ko Paula. Ka ko kalaisi e mo. Te whamatala ka tau tolu hange koe ngahi vesi koe na tau tu love kiai. Ai mahuinga koe ni ai taha a kalaisi pa mono kakai. Ofa make he pesi siu ki anu siasi. Koe kato ea me a kuongo ki loto sisu o kulanga fatu. Ka kulanga fatu ki anu kakai ki anu siasi. He ko sisu kalaisi o kune whai ai whakatapui. O whakafobe i he ene. Ngahi wharenga mamai. Pia kuane whakatupu i pehe i whoki mo ene kakai. O kone whakatupu ene kakai makatu unga ene wharenga mamai makatu unga i ono tata. E kai ke iai hasiasia o i otuaka au tau whaukotoa i tata au iki. I kai ke iai hakakai ai otuaka au tau whaukotoa i tata au iki. Pe he makatu unga koe tau whaukotoa i tata au iki. He koe uhengai ene pekia. Koe wharenga mamahi a koe tumu ia ene pekia. Ke liring a hono tata. Pa koe makatu unga ia e tau taha i he natula o ene ofa mo ene whaifa mo ui. Pe koe kai tene maa ke lau ki tau tolo ko hono ngahi ka inga ko hono whangatoko ua. O kai ke teite i maa si su hono tala mai. Ko koe mo au ko hono ka inga. Ko koe mo au ko hono whangatoko ua. Ko koe mo au tau kau ki hono family. He koe uhinga ia ene fō watu he ngai mamahi lahi ko ia kolosi. Koe uhinga ke lava ke whakaha umai ene ofa i hono tata ke te koe mo au. Ta lavai ke whau fo au ki taua. Whakatupu fo au ki taua i hono tata. Ki ta kaua i koe no family. Koe family o tua e toki lava pe he palutu moni a tangata. Ko toa pe i hono tata. Peo koe tau hake ko ia ko tau. Hangola aisea. Hina o hangesino. Paneonga pe ai anghala ia e tau mui. Paneonga pe tau tono nou. Kwa koe whia uia ke tau o mai pe ta mai aisea. Mai ulaki. O mai ke tau are a pa mui. Paneongo ai whangataa o i moui pa moe anghala ia e tau moui. Ka tene hanga o whakamaa ki tau tolu. Peka tuunga koe ia. O whia koe ia he tau maa koe sisu. Te tau maa ua e whanua. Sona wata whitu wesua taha koe uhi ke taha pe akina o tōku tō pe. O hange o ke ia te au e tamai. Moau e te koe uhi ke nau taha pe fok ia te ki taua. Koe uhi ke tau ke tui a maamani na ke whikau. Tau sio ke vesi mawinga koe ni ta koe uhi ngai o ene pekia. Ene fō watu i he ngai whakamamahi lahi o e mo ui lolotonga ene i he maamani koe ni. Koe whanga pe ke lava ke whakatataha i mai a hano siasi. Ke lava ke tau taha pe ia te ia. Ke whaka lava ai ke tau whakatoka ngā ia taha pe a si sui e pa mui tamai. Toka whonga koe e tau whiofo whani ko ia e toki ilo ki tau tolu ke ka wakonga a si su i e whiofo whani. Koe whi malanga whakaiwangiri o ia ke tuk tui ki ai a mamani. Ke whekau koe o mahi kosperi.
Ia ves ko ni o te hoko to ai pe a tala noa e ves ko ni. Te whakakau ko ni o tala mai. A kupu i rea ko ni tala mai he ves ko hano fitu. Ko au eni pe moi whanau. Ko au eni pe moi whanau. Ke whamahena mai ka te tau tolu, ai ofa a sisu kalaisi, kui kai ke whiri manako. Ai ne whai e ngai whi lau mo ui, wharenga mamahi. Ko hibe ke ne lava ke huhu i mo whakamoni i, a hono kakai. Ia lava rewa ke ne rea mai aki, ai rea mahuinga koe ni. Ko ene whanau ki tautu. Whawhitai ki. Ko au eni, pia moe whanau. Rea mawinga e ta whatongai, ka pau e hawa taha, o whai mai ha whatu uta kia whetu. Ko whanea ko o mai ka te tautu, ko au eni, pia moe whanau. O ko maurere mai ki ui ngā pē. Ki o mai o mauhala ki a putu. Ko au eni, pia moe whanau. Ko a whahenga rea o kune hanga o mai ka te tautolu. Ai mea ko eni. Ko loto whakatau ki lalo mo mea ko eni ko loto aki ai ofa. Ke whakahai ai ofa moni mo i kai ki te laupa taha ko a kehi. O ku te ui ko a wen pa mui whanau. Talo ai sisu. Ko te mahalo ka harea nia mahalo ka pawe. Te tau whatokonga i atu ka alata i hewani ko rea no whai sisu. Ke tamai. Ono hake ki i tautoro. Ko a wen mo i whanau. O mau, o mai ko i ngā pē. Ko mau whai o whina ngā loi tamai. Whamaheno mai ka te tautoro ai ofa a sisu. Tamasea le vai blog stawa. Ka koia ko to pena e ma uia na le foaki kiate ki na tolu. Ai monu ia ke hoko ko e whana wa o tua. Kat ki na tolu pena i tui ki hono hua wha. Ko e vete eni e tau hoko ko e whana wa iki. Koia ko to pena e ma uia na le foaki kiate ki na tolu. Ai monu ia ke hoko ko e whana wa o tua. Ki nau tolu, tuku loro kakata mo tare kalaisi mo talango fua i ne tutuni. Te tala mai pefo au singa festaua sona mai uraki. Pea ko au ene mo e whanau ko e rea pe a kiate ki nau tolu. O ku tui ki alo huafa. Pak tala mai heni he tau kala noa e poko ni. O ku pore a sisu ke whakarea kona toko ua koe. Ke whakarea ko ene whanau ki tautoro. O ki kai tene teitei mai. Ka pau ki kai tene mai ki tautoro. Pako harewa ko tau mai ai e ki tautoro ko osperimu sisu. Ka pau pore au tua i he ene whanau. Mo tala ki ene tamai koa weni mo e whanau. Ku mau mai ke whai o pinangano. O ku pare a sisu e karistiane ko topi. He kono hinga ko hono mafu ia ke tau whata. Patalene tamai siane hene ipseri. Ka pau e whakamatala i moni a tua hanga siane o mai pe ki fu irea pe tolu. Lava ko to ai fola ia ki whamatalai. Ai whehui koe ni koe hae uhinga e tua. Masione ia. Koe tua kofo. Lomo wha breakfast ano. O ki kai te umā i he ngong rere o klaisi. He koe mālohi ai o tua
ke whamoi kia te ki nau tōko tō pēkutu. O mua ke siu, pe pēwhoki kiriki whoki. Kai vete mahuinga ia apostolo kono ko Paula, ai mahuinga ia e te maui e ngau e kosperi ke te ia. Tamai Paula, he kai pēkete te mai a no rea aki. Wangepo ke tau vesi e pōko i niu tala mai. Te whakahaha hua whake o kāinga, te whakahaha i haloto lotonga i siasi, te uhiwa hallelujah me whakawhitai ka te koe. I ka ngā taika te utoe talafu. Te utoe testimony a ke moani koe ni, te whalala ki a te koe i he mea katoa pē. Patala mai heni, wakai ko au, ko au me whanau ko fuaki o tua kia te au. Ko au mo wharete u tauhi ke sihova, kai mahui ngā ia whakaukau e pōkui. Peki a pōre ka te tau tolu, o tala mai heni ko Jesu Klaisi ko takumu ai a whakamoui. Pea ia sisu, o tau lavre vai ki tau wā ki tamai. Tau lang ia mātuunga pia sisu. Paka pōre e pōkui ni. Ke tau pōre ia Jesu Klaisi he koia ko takumu a o tau whakamoi. I tau mau e whakamoi, o mahino lewa ke te tau tolu. O tau pōre a ngā. Ko tau hoko ko e a kua taha mo kula isi. Tēnā pōre a ngā. Tau ngata meai, ko e tōta o lalahi a toi pēnga he vesi koe ni. Tau tok hoko atu e tau video ka hoko mai. E ke vesi ana tā whaa, ke vesi kona tā tani mā. He pia luwa hai ua. Pake tā pukina mo tohe iki. Pea ke toko nia ke tau tolo, ke tau tok whok mai. O hoko toi pē aku. Tēnā whawhula. O whala hatu. Amen. Okay.